Tassa ataataga piniartutut inuussutissarsiuteqartoq qaatuuppara, taavalu akkaara ilaquttakka taakkua. Qanigisakka siulliit Orsuatsikkut ataatagalu. Tassa atuartuugama taamanikkut uanga aavartaramik isortumut tuttuarujussuartarlutillu. Taamaalillutik usornartartorujussuugami uanga atuartuugamami ilaasinnaannginnama. Kisianni imaattoq piniarnermut soqutigisaqarnera uani aallartikkunarpoq ataataga itertarama ilaanni ullaakkut piareersarpaluttoq piniariassalluni imaluunniit ukiuunerani appanniassalluni patroninik immiinnartarallarmata immeerpaluttoq, kaattorpaluttoq, torrussaasserpaluttoq, atorfigalugu ikiortarakku. Tassa taamaalillunga uanga kajumilersimagunarpunga qatanngutinnilu kisiartaallunga taamatut imaani inuussutissarsiuteqarlunga. Una aallartiffigunarpara aavarnermut kajaattartorujorujussuugaluarama ilaaqusaanagalu atuartuugamami. Kisianni nakkaannartitassaanngitsutut uanga pissuseqarama. Tassa pasitsakkaangama aallarniartut Tuluup Noahnut. Tuluup Noah sanagaat Sisimiuni talittarfik taannerup killeriarnera anillariarfia. Tassunga ujarappassuarnik katersisarpunga. Tassa tappikanngaanniit kangiatungaaniit nuinnaraangata takutuuaqqamik. Milloorlugit aallartittarpakka. Ajoraluarpoq taanna kisianni tassa ilaarusukkama suna tamaat sakku atorlugu qiaatigalunga milloortarpakka ataataga takutuuaqqap tiihistip sappip puuata matua tigullugu eqqornavequsiullugu qaavanut qaangiunneq tassa makkulaarsaartusuuttannguarsi ilaarusullunga uffa atuartukassaallunga atuarfimminngaanniit qimaariarlunga tassa pasitsasimaaleraangama. Taamatut pissusilersortarpunga taavalu milloortillutik immaqa eqqortitsillutik annialeraangamik kaajallakkaagamik oqarfigisaramik taama ajoraluarpoq taanna oqaaseq atussallugu. Tornaarsunga qaaniarna. Taamaallunga Christoffer Heilmann taamanikkut atuarfimmi Skole 1-imi pisortaavoq. Heilmanneqamminnik taasaramisigut Heilmann. Taassuma aavarfik tamaat naallugu akuerisaraminga qujanartumik. Taamaalillunga kajumilernikuunarpunga piniartutut inuussutissarsiuteqalernissannik tassanngaanniit aallaaveqarpoq. Pinngitsuunngivilluni. Taavami taassuma kingornatigummi meeraajunnaarakkit qanoq taassuma kingornatigut atuarnerit aamma aqqusaarsimavigit? Imaluunniit meeqqat atuarfianninngaanniit aniinnarsimavit? Naamik, tassa syvende klasse tikillugu meeqqani atuarpunga. Tassanngaanniillu atuarunnaarama tassa ataatakkukka piniartutut aalisartutullu inuussutissarsiuteqarnerannut pulavunga. Taamanikkulli tassa massakkumut taamatut inuuvugut. Tassami peerutereeraluarpoq kisianni uanga inuussutissarsiut taanna qinersimagunarpara, qinerparami. Aamma taanna inuussutissarsiut imaaliallaannarluni aalajangigassaannginnami. Taamatut inuussutissarsiuteqarniaraanni pinngitsoorani inuk nikallujaatsuusariaqarami uteriitsuullunilu. Taamatut inuussutissarsiuteqarniaraanni imaannaanngitsorsuugami taanna inuussutissarsiut. Imaani inuussutissarsiorneq. Kukkunalu oqartariaqarunarpugut tassa Sisimiormiut ukua eqeersimaartorujussuupput aalisarnerup tungaatigut, piniarnerup tungaatigut aammalumi avataatungaani aamma sunarparujussuaq qaqinneqarsinnaasuuvoq. Suut arlaat illit aallunnerpaanikuuit? Tassa piniarneq, piniarnerinnangajaavik kisiannimi aamma angallateqaleratta 36 procentinnguamik saarullinniarneq, tikaagullinniarnerlu, tassa arfanniarneq qamutileqarami tassa angallat atornikoq pisiarammagu ataatama qamutileqarmat oqarnikuugama uanga naalagaassaanga qamutilimmat tassa taamanikkulli tamakku arferit angisuut tikaagulliusallu tikaagullillu taamanikkulli pinialernikuuakka pisarisarlugillumi aamma arlalissuit katillugit Pisarinikuullugit. Unaana aamma pissanganartorparujussuarnik pisoqarfiusartoq ilaatigut soorlu avataanut aaffanniartarneq. Taakku aamma soorunalimi immaqa ilaatigut oqaluttuassaqarfissarsiffigisinnaaruttoorit. Soo ilaana tassa suna piniakkat, piniartutut inuutissarsiuteqarniaraanni piniakkat ukiup kaajallanneranut malittaralugit ingerlasariaqarami. Sumiluunniit sinerissamut malersorlugit massakkumut uanga taamatut inuutissarsiuteqarpunga. Piniagassaq nalliukkaangat, aalisagassaq nalliukkaangat, eqaluit kapisillit suut tamarmik nalliukkaangat taakkua ukiussamut piliffigalugit inuutissarsiuteqarfigisarpakka. Aaffanniarneq eqqaasaatsaannguaq soorlu tassa aaffanniartartorujussuuvoq aamma taqqavanimi Sisimiut eqqaat aaveqarfissuugami avannaatungaanut tamanna tassa aaverpassuarnik pisaqartarpugut aamma. Una aamma sila allanngoriataarsinnaasarmat ilaatigut soorlu arlaleriarlugu allaninngaanniit tusartarparput aaffanniat ilaatigut soorlu ulorianartorsiupajaarlutilluunniit pisarsimasut. Ilinnut taanna qanormita misigisaqarfiginikuuiuk? Tassa taamaappoq imaattoq. Imaaniuna inuutissarsiuteqarluni atorsaaginnartorsuunngitsoq. Suuneq ajortoq. Taamaalilluni aamma ilaanneriarluni pakasanneqartarpugut soorunami aamma uagut. Kisianni atorsinnaagaangatsigu atortarlugu. Kisianni imaani inuutissarsiuteqalerama inersimasunngoriartorninni nammineerlunga umiatsiaaqalerninni, imaani tamaat kimmut attullu karranut tamaanga avasissumut sarfartoorsuugami angalasarninni nammineerlunga misilittakkakka tunngavigalugit ilikkariartorninni imaq inuutissarsiorfissatta taanna qinigaara. Ilikkagaqarfiginikuusorujussuuara nammineerlunga aammalumi allanik ilitsersuunneqartarnera tunngavigalugu imaannaanngitsorsuusarami ila angallavik taanna. Pakasaasarlunilu aamma imaatigut ilaanneriarluni inuunermi akeqartarluni kisianni tassa suli ullumannamut akersuuterusaarpunga. Taamatut avalassimaarluni samani kippasissumiilluni anorlilertillugu uanga kaammattuutigineq ajorpara timmukartoqarnissaa umiatsiaaqqamilluunniit. Tassa pitsaanerpaarpaajusarpoq sikumut qulloortillugu sikumut pulalluni pitsaanerpaarpaajusarpoq. Timmukarnerminngaanniit timaatungaa nalunngikkaanni anorlertorsuaq. Sikumut annanniarfigalugu, siku pulaterfigalugu, kiggigussaanissaq sianigiinnarlugu tassa. Pitsaanerpaarpaajuvoq tamaanga avammut qimaanissaq. Timmukarniarneq misigisaqarfiginikuuiuk? Tassa arlaleriarlunga misigisaqarfiginikuuara. Aamma maanngaanniit ernera ilagalugu, ningaaratigalu taalluinnarlara Hans Karl ilagalugu maanngaanniit avalalluta ullut pingasut avannarsuarsiornikuuvugut allaat Qeqertarsuup Karraninngaanniit Attukarra tikillugu, tingitaalluta kujammut avannarsuaq timmukarniat pileqqalluta kilisaatit timmukkut qimaqattut. Qujanartumik ataaseq Asummiuni atilik kilisaat Sisimiormiunut pigineqartoq qujanartumik sikuneq qimaasimagami kujatitsinnittut sunaaffa. Ullut pingajussaanni Attukarra kujammut pillullutigu kilisaat timmukartut avatitsinninngaanniit. Sannerma ilisaralugu aatsiukkut kaalerlugu. Sunaaffa naalagaa illuara Maniitsormiut qulutannguaq. Kaalerlugu oqaluullugu Asummiut naalaarpit Oortakkut. Qanoruna akilersoq. Aqqalussuaruna. Tassani immaqa ilimaginngoruttoramiuk taamaniinnera taama anorlertigisumik. Suu, aqqalussuaruna kisianni eqqaamassavat akeqqaartarpoq suu naalaarpugut. Ilisimatippoq taamanikkut. Sumiippit uisatsat pilerpara. Qinnguteqarussi avannamut massakkut sammivinninngaanniit avannamut qinnguaruit takussavarma. Timmukarnaveeqqasuununa taamaalillunga timmukappaatigut qujanartumik kilisaatit taassuma. Tassa tamakkua aqqusaartagarpassuarpit, misigisarpassuarpillu immaqa ilamineerannannguarisimassuaq aamma immaqa piniakkat arlaat immaqa aamma unamminartorsuit pisarisarsimassuat. Suu, tassa piniartuulluni tassa sunaluunniit naammattoorneqarsinnaavoq kisianni tassa nannunut tunngatillugu eqqaassagukku nannut Sisimiuninngaanniit maanngaanniippugut 98-imi juulip aallaqqaataani nuliara torfinimmat. Sisimiuniillunga nannut tunisisaraluarpunga kisianni nannunngisaannarama. Assut pisaarutittarlugu maanga pigama Qeqertarsuarmut. Ukiut ikittuaraannannguit ingerlanerani massakkumut nittanerarpunga nannunik. Kitaatungersuaq tamanna killilersugaanngikkallarmata arlalissuarni nannuppunga. Massakkut killilersugaalernermi aamma pisarinikuugakkit soqutigerpiarunnaarnikuugakkit. Kisianni una aamma tassa ernutannguarpit imaluunniit ernutannguit oqaluttuuterusaarit tusaanikuuvoq imaluunniit uteriiserfigigaatit aaversuaq qanoq ilillugu una pisimanerpat eqqaamanngilaq. Uangaana aamma piniartutut inuutissarsiutilippassuit taamaattarsimassapput. Imaalilartunga sumi arlaannik kalerrinneqartuusisarama. Soorlulimi oqarusukkaluartoq pisassaqarputit aallarniarlugu. Tassanngaannarujussuaq pileritsariataartarama. Arlaleriarpunga taamaalillunga. Soorlumi tassa inortuilerlunga avammut aallartarpunga. Taamanikkut nannuttaqattaarlunga aasiit avammut aallarama. Jens Karlikkunni nuliama anikkuini ullaakkorsiorluta isikkarneq eqqaani. Weekendimi paarlakaajattaratta. Tappikaniilluta aasiit naamik tassa uanga alarmertorneqartarama, alarmertuulerpunga aasiit. Tassa tuaviinnaq, tuaviinnaq. Avammukarpunga. Nannuffigisaqattaartagaraana positionineqartikkiga. Tassa imaappoq samani Avasiartorsuarmiippoq. 69.00-imiippoq, 57.05. Ikkaleriarneq, natsiinajugaat, tassa nanoqarfik. Uanga positionera. Tasamunngarpunga, avammut GPS-imut inisseriarlugu, krydsereriarlugu, avammut tassa ingerlaannaq tamaat takanera. Unnukkut ualisoq qasseqqaniunerpoq. Akunnisiguillunga tassa ilimanartumik pereerlugu misigalerlunga. Kangimut qiviarlunga kangiatunginni nikussaarfigisimagaanga isigigaanga sunaaffa Puuttaarsuarmiit. Nikuillunga aqqariarmat nikuillunga tankinnut qaqillunga. Tunuatunga imaannaasut paasillugu puuttaaginnarmiittoq. Tulluutiinnarpunga aasiit tassa nannulerpunga aasiit eqqarsarpunga. Tungaanut aallarsarama. Kangiatungaatigut, annaatungaatigut ukiarlugu kujammut. Tassami sinaavatigut pangallusersimavoq. Sanilingerlugu pississinnaajunnaaginnarlugu. Sanilingersimarakku qaqisimaarluta aatsaalliuna taamanikkut assiliiveqartoqarluni assilisassaq. Sanileriilluta pangalittoq uanga umiatsiaaqqama qaqisimaarpunga. Anutornaq. Nilleraanga nipiata assiusarsuaq nilliinnartarlunga. Pissileraluaq imaanut ungoriarlugu taamaallaamik toqukkakkit puttaqutserakku. Kitsuttartorsuummata puttaqutsertarakkit, puttaqutseriarlugu, kalusiuteriarlugu, pilaffissarsiorlugu, ingerlarusaarlunga. Akunniusat, akunneqqutilerlugit qissigilerpara kujataatunginni aaversuaq. Oqqummut nalunnginnakkit aarrit. Tassa qassimasarput aarrit. Imminnullu annaataralutik tipersuarmi sussaanatik. Qassimmavik anaq, sunnat tamarmik anaq. Oqqummut ingerlaannaq naagunisigut ingerlaannaq aqqartussaapput. Uagut naagunisigut. Tipittarsimassanerput tupinnaqaaq. Kisianni tassa oqqummut ernippara. Kisianni aqqarumannginnami najangartoq. Siku sinaavanut tuugarsuanik appullugit imaallugit. Qanorlu iliallalluni imaalluni qissimillunga. Isiguniuk uffami oqqummut ernikkinni. Naareersimagaluarlunga aasiit aqqarnaveersaartoq. Eqqarsarpunga tassa ornillugu. Aasiit sikilluni aasiit taamaalisoq tuugaanik appullugit eqqarsarlunga qungasiarniarlugu, palutiinnarniarlugu. 375-imi. Eqilerigalu imaalluni qissimittoq. Tuugaarsuata ameraasaata killingatigut qiterpiarlugu aallaasimavara illuatungaa. Immaqa annernermini imaalinermini takulerpara silaannakkoortoq tuugaa qiterpiarlugu kittorarsimagakku. Qassimaviata timatungaanut tammittoqartoq. Paasivara illuinnarmik tuugaalerluni aqqaama. Orninnerani una taanna nannuttara puttaqutsernikuugakku kukkuluttoqinagami peerakku uku arriit aamma qinigasartorsuummata. Nuissigaluarakku puttat issunermik tamaani arlaatigut anersaarsimassagaluartut tusaannginnakku. Taamaaleriarlunga taanna qassimavianut tammiittoq. Sunaaffa tuugaarujoq, takisorujunik tuugaaqarami. Qaqeriarlunga tigullugu qungujuinnarpunga nannuttara pitoriarlugu akunneqqukkakku. Kujammut kangimut ilivitsorujorujussuaq quppartalik qeqqani puuttaaq immaqa illutta angeqataa anginerulaanngikkuni. Sikussap uninngatitaanut allunaasaq siaariarlugu illuatungaaninngaanniit inusukkakku qaqikkakku. Tassa eqqarsarpunga tassani nannunnikuullunga marlunnik. Quuimmi suliarineqanngitsoq ammit marluk. Taava eqqarsarlunga tali kutsisialu killingatigut timersuaginniarlugu. Minersuaq neqqarinneritiguinnarluni. Taamaaligakku nillorsornerani apummut iligakkit taakkua puttaqaat. Amialu ugguunani sorluatigut pitoriarlugu aaviarlugu immaqa iluani. Sarfami immaqa iluani kusanaq. Taamaaleriarlugu qaqikkakku aaviusariarmat. Taavalu apummi saallugu nivattami siaariarlugu. Aputimik illussammagu masanneq. Taava imoriarlugu umiatsiaqqamik killinganut attuakka aggiukkakku. Taakkunani neqinillormata pussiami puuriarlugit eqqarsarlunga nilliuitsoq qallersukkallu nererujoorniarlunga unnulersoq. Aatsaat. Assakka orsuinnaammata ruulimik allarternissanni apummi imaallunga siulillugit. Aatsaat aappassaani tiguillunga imaallunga qiviarlunga qissiilerpara puuttaa avannarlermi. Aamma nanorsuup. Tassa aamma ungasinnaaraangat tassanngaramimi naamallunga narajarusaaraangat nikuikkaangami tunginnut allaraangami tupangaarama assakka imaaliinneriarlugit umiatsiaat kaamikkakku sikugaagami aallartilaariarlugu. Arriitsunnguamik sikuarsiorlunga tungaanut allarama taassuma nannup aggertorlu nalnagu eqqarsalerpunga. Aallaa toquinnarianngorlugu nalnagu toqussinnaallugu. Eqqarsalerpunga immitsinnummi taava qanoq qanitsigilersinnaavugut. Kittorarniusaqarami siku imaalluni qalorsaalluni. Tassunga nuungajuttaanut pinissaata tungaanut sikuarsiorujorfigakku tungaanut. Aallaasiga immererlugu pernariinnarlugu. Qulariunnaarlugu tassa pisarineq. Tassunga kittorarniusaq nuungajuttut imaattuani pillunilu nikuikkami paffa paffa isigigaminga isigigaminga. Tassa oqartittarpara taanna nanoq. Tai ajortorsuuvoq aana tikilerpaangat imaaliutigaluni. Qissallaatigiinnarluni kingulliimini ajallugu silaannakkoorluni pissikkami avungarujorujuk. Taakkuku uumasut uanga tupigisarikka. Ila ingerlasarput soorlu arriippasittorujorujussuullutik. Kisianni tassa qimaallutik aallaraangata tupinnaqaaq sakkortussuseq pualatigigaluaruni suukkiaq. Qimaasarput sukkasoorujorujorujussuarmik sivikitsuaqqamik avungarujussuaq. Taamaallaat utaqqigakku sannikannernissaa tamaani kaamitsereerpara aamma tassa apperpara nannuttara. Tulluutigummerlunga, eriitigummeqarama sianerpunga nuliani. Marlorsuarnik nannunneqarlunga. Aaversuullu tuugaava. Aamma suli taanna suliaralugu kingulleq. Kitatungikkut natsinnguaq qangali allaarpara saakku. Kangiatungikkut allannguaq qangali aamma allaarpara. Taamani assut ulloq tassami ukiorissaarama. 2000. Ajunngilaq 2000. 2003-mi taamanikkut tassa ullut qulit ingerlanerinnaanni arfineq-marlungaarama. Suu. Taava aatsaannguaq una oqarnerit aamma tassa assut soqutigiga soorlu ullaakkut soorlu alarmertarnerarlutik. Piniagassaannarmik taanna misiginikuuiuk? Tassa taamaappoq. Soorlu angisuumik pisaqassasutut pissuseqaleraangama tassanngaannarsuaq soorlu kalerrinneqartuusisartunga. Soorlu Chicagollini aamma misigisarpara. Chicagollini angalaarniarluta Chicagollissiussamaarluta imaattoraangama. Tassa kalerrinneqartuusillunga tassa ilakka kalerrittarpakka qaa aallarta. Nuanniilliorfiusinnaasunummi? Nuanniilliorfigisinnaasunut naamik misigisaqarfigineq ajorpara. Imaat imaq ilaannikkut atugassaanngitsorsuaq ilaanni tasamaniillunga sikuni atortarpara. Allaat ilaanni navianartorsiorfigisartugut. Kisianni tassa uanga pissuseraara taamatut navianartorsiuleraangama tamatta paarineqarpugut nalunngilarput. Qinusarpunga. Annikilliorlunga misigisimaleraangama. Kisianni tassa eqqissinerujussuarmik pulasarpunga taavalu tikileraangama aamma qujallunga qineqqittarlunga. Taanna atortorivara ataasiarnanga taamaattarpunga. Navianartorsiorfimmi nalaani. Inuppassuit aamma taamaassimassapput soorunami. Uanga tassa pissuserisarpara taanna. Taassuma saniatigut aamma tassa ilinnuinnaq pilersunngilatit kisiannili aamma inuit allat ilikkartissinnaanissaat arlaannik aamma pingaartissimagakku aamma soorlu siunnersuiartornerit aammalu ilinniartitsiartornerit ingerlattarsimavatit. Tassa taamaappoq uanga Alfred Addo kursusernikuugama allagartaqarama. Grønlands Turismemit tunngatillugu allagartamik pissarsinikuugama. Sukkulluunniit Kalaallit Nunaata taamanikkut coachip Grønlands Turismeqarfiup piumaffiginikuugaanga Tunumut pikkorissaajartussasunga aappaqarlunga. Matiaa taagallaalluinnarlugu Mathias Ingemann. Aapparalu Tunumukarnikuuvunga. Siulianiuna, kingulianiuna. Siuliani Ittoqqortoormiunukarnikuuvunga Kulusummullu qimussernermi imaattoriartorlunga. Turistinit angallassinnaanermut kursusertitsiartorlunga. Taava ukiut taamanikkut tappavaniinninni ummanniartarnerput eqqartoriaratsigu, ummanniartitsisarnerput eqqartoriaratsigu taava Kulusut tappakkua Ittoqqortoormiormiut pileritsassimapput umimmaateqaramik tappavani ummalissuugamik taamatut imaattornertik. Kommuniat ukiup aappaani qinnuteqarsimapput tappavunga pikkorissaajartussasugut Matiaarlu. Taamaaliorsimagullu taavalu uanga qaammat sinnerlugu tappavaniillunga taavalu piniartut allamik Ittoqqortoormiormiut ummanniartitsisinnaanissaannik kursusertitsillunga. Taamanikkullu iluatsissimavoq massakkut tassa tusartarpakka ulloq manna tikillugu suli taakkua piniartitsisartut qujanartumik. Suu tassa taamaappoq soqutigisakka ingerlateqqikkusuttartorujuuakka massakkut aamma ukiut pingasunngorpakka Ittoqqortoormi, uani Uummannap sulluani imarsiornermut ilinniarfik. Imarsiornermut ilinniarfimmiut ikiortarlugit. Ukua soqutigisaqarmata soqutigimmannga aamma uanga nalunngisannguakka imaanngikkaluarpoq suna tamaat pikkoriffigiga kisianni nalunngisannguakka ingerlateqqikkusuttarakkit ukua inuusuttut inuutissarsiulernissaminnut taamatut aqqutissiuunnissaat pingaartittorujussuugakku aamma uanga nammineerlunga. Taamaallunga annikitsunnguugaluamik ilisimasannik piniarneq piniagassallu qanoq paarinissaat silallu qanoq ittuunerat ilinniartitsissutigisarpara taakkununnga assorsuaq pissarsillutik oqartarput.